and his opponent waited in more than 100,000 views on his YouTube channel. From Blue One, this guy has his own entertainment company named Somewhere in Fender Entertainment. He has helped a lot of artists across Fender find their true passion. He is also a live performer, also performs live with a live band. I'm talking about Starcha Fender. Yeah, what's happening, it's Sandman Kim Rapper, aka Starcha Fender, aka Starcha South Africa. Nakutodoro kai zawati wono didonga reva tambedi khandishi aponda wana pamkala nikotodoro arni chitambeda khandishi finally proud ngorna Starcha Fender chitambeda khandishi 2 3 go ditambeda khandishi we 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 batambeda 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 khandishi we ukotambeda bonani ukotambeda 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 ditambeda khandishi we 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 batambeda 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 khandishi we